Ih hnoi yie hoc dauh oc, Janx nyei waac gorngv suffering. Suffering oc, Janx nyei waac liuz mbuo Mienh waac gorngv naanc zingh yiem maengc oc. Yo^han Sou 9 zaang 1 yiemc mingh taux 3 yiemc. John chapter 9, verse 1 to 3 oc. John chapter 9, verse 1 to 3. Janx nyei waac gorngv suffering. Mbuo Mienh waac gorngv naanc zingh yiem maengc oc. Nor jienv nyei se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo koi jienv oc, liuz yie doqc liuz mbuo mangc jienv. Se gorngv mbuo mv dorh Ging-Sou daaih deix mbuo mangc jienv Janx nyei gu'nguaaic oc, benx Janx nyei waac benx fangx-nangh oc. Liuz fangx-linh nyei gu'nguaaic naaic yie zunh yie doqc liuz aav dangh yie aengx gorngv Mienh waac caux jienv oc. Janx nyei Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, John chapter 9, verse 1 to 3. As he, Jesus, passed by, he saw a man blind from birth. And his disciple asked him, Rabbi, who sinned, this man or his parents, that he would be born blind? Jesus answered, It was neither that this man sinned nor his parents, but it was so that the work of God might be displayed in him. Yo^han Sou 9 zaang 1 yiemc taux 3 yiemc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, mbuo Mienh nyei waac ninh hnangv naaiv gorngv, Yesu yangh jienv jauv mingh, buatc dauh yiem toi m'zing maengh nyei mienh. Sai-gorx mbuo naaic Yesu, Sai-Diex, naaiv dauh mienh cuotv seix daaih m'zing maengh se laaix ninh ganh nyei zuiz fai laaix ninh nyei diex maac nyei zuiz? Yesu dau, Ninh nyei m'zing maengh maiv zeiz laaix ninh ganh nyei zuiz fai ninh nyei diex maac nyei zuiz. Ninh nyei m'zing maengh se weic bun Tin-Hungh zoux nyei sic yiem naaiv dauh mienh nyei sin biux mengh cuotv daaih. Maaih leiz gorngv Tin-Hungh oix zoux mbuoqc horngh nyei jangx-hoc fai oix bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc yiem dauh mienh nyei maengc. Zoux mbuo hoqc taux naaiv oc, jienv nyei bun mbuo mangc taux liuz mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh oc njaaux mbuo. Mbuo gorngv mbuo buangh zuqc nyei naanc zingh nyei jauv yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo hnangv naaiv haih bieqc hnyouv, mbuo hnangv naaiv haih mangc duqv tong taux yiem Yesu nyei m'zing. Se gorngv mbuo mangc tong taux Yesu m'zing lorqc, mbuo buatc haih longx nyei sic, haih bun Tin-Hungh mbuox haih duqv njang-laangc nyei. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv meih njoux yie mbuo, meih zuoqc yie mbuo nzuonx daaih yiem zuiz nyei buoz-ndiev, yiem mienv nyei buoz-ndiev. Laengz zingh Yesu Giduc nyei nziaamv liouc cuotv, weic zuqc ninh nyei nziaamv liouc cuotv bun yie mbuo haih nzaaux nzengc yie mbuo nyei zuiz. Yie mbuo laengz zingh ninh nyei en-zingh, ninh en-zingh yie mbuo gorngv zaaic, Zaangc Diex, gengh longx haic bun taux yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, fih hnangv nyei yie mbuo sienx kaux Tin-Hungh yiem jiez gorn taux ih zanc, yiem zuiz bieqc daaih baamh gen taux ih zanc, mouz laanh mienh maaih ziangh hoc yiem ninh mbuo maengc zuqc wuom-mueic liouc cuotv. Zaangc Diex, ninh mbuo maaih wuom-mueic liouc cuotv ninh mbuo m'zing nyei ziangh hoc, ninh mbuo naaic gaax ninh mbuo nyei maengc zoux haaix nyungc ninh mbuo buangh zuqc naaiv deix naanc zingh. Weic zuqc zuiz bieqc daaih baamh gen, dauh doic mienh hnangv nor zoux liuz zuiz. Mouz doic mienh, mouz laanh mienh yiem ninh mbuo maengc maaih ziangh hoc nyei hnangv nor naaic taux. Mv baac se gorngv yie mbuo mangc taux tong taux dongh yie mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc caux naanc zingh, yie mbuo haih bieqc hnyouv taux Ziouv nyei za'eix, Ziouv nyei qaqv, Ziouv nyei hnamv yiem yie mbuo nyei maengc. Mv baac se gorngv yie mbuo kungx mangc taux yie mbuo buangh zuqc nyei sic gengh hiev nyei nzunc baav yie mbuo ndaam duqv. Mv baac Zaangc Diex, mv gunv haaix dauh mienh buangh zuqc haaix nyungc sic yiem ninh mbuo nyei maengc, Ziouv gorngv mengh nyei, ninh mbuo haih dorh ninh mbuo buangh zuqc nyei sic tutv njiec yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Liuz Ziouv haih tengx jienv ninh mbuo ndaam, bun ninh mbuo ndaam nyei ga'naaiv haih heng nyei, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie mbuo sienx gorngv nyungc-nyungc Ziouv haih zoux nyei, nyungc-nyungc yie mbuo buangh zuqc nyei Ziouv haih tengx nyei. Mv baac nzunc baav Ziouv tengx yie mbuo, bun yie mbuo maaih qaqv haih diev duqv dongh yie mbuo buangh zuqc nyei, weic zuqc Ziouv longc dongh yie mbuo buangh zuqc nyei sic njaaux taux yie mbuo ziex nyungc yiem yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Tov Ziouv njaaux yie mbuo ih ndorm. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng dorh yie nyei nzuih gorngv nyei waac, bun yie mv pienx yaac mv pien, bun haiz nyei mienh dongh ninh mbuo duqv haiz nyei, ninh mbuo haih dorh mingh longc duqv horpc yiem ninh mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. I^saa^laa^en nyei fingx oc, mv fingx Janx naaiv, the Jewish people fai Israel oc, mv fingx Janx naaiv ninh mbuo sienx gorngv naanc zingh yiem maengc fai gorngv ninh mbuo buangh zuqc nyei sic naaiv se weic zuqc zuiz oc. Ninh mbuo fingx naaic hnangv nor sienx oc. Liuz ninh mbuo sienx gorngv mienh maaih naanc zingh fai maaih kouv naanc naaic weic zuqc ninh mbuo zoux zuiz dorngc Tin-Hungh, zuiz dorngc Tin-Hungh gauh hlo nor, buangh zuqc gauh hniev nor, ninh mbuo naaic hnangv nor sienx. Weic naaiv oc, ninh mbuo buatc dauh mienh yiem toi mienh oc, ninh mbuo yiem toi m'zing maengh nyei mienh. Liuz ninh mbuo cingx naaic gaax Yesu, ninh mbuo gorngv, Rabbi aah, fai ninh mbuo fin-saeng oc, naaic gaax ninh gorngv, mv dauh mienh naaiv cuotv seix daaih m'zing maengh oc, se laaix ninh ganh zoux zuiz fai laaix ninh ganh nyei domh mienh zoux zuiz ninh se daaih m'zing maengh. Ninh mbuo sienx naaic hnangv nor nyei, wuov zanc ninh mbuo naaic gaax Yesu. Yesu dau nyei waac naaic gengh jienv haic bun taux mbuo dongh mbuo buangh zuqc naanc zingh nyei mienh. Yesu dau ninh gorngv ninh nyei m'zing maengh maiv zeiz laaix ninh ganh nyei zuiz fai ninh diex maac nyei zuiz. Ninh nyei m'zing maengh se weic bun Tin-Hungh zoux nyei sic yiem naaiv dauh mienh nyei sin biux mengh cuotv daaih. Ninh mbuo hnangv nor naaic taux ninh mbuo mv bieqc hnyouv, ninh mbuo gorngv, Ov, deix baav mv dauh mienh naaiv ninh mbuo buatc yietc dauh mienh zueiz jienv yiem toi m'zing maengh mingh oc. Ov, daaih ninh zoux zuiz m'zing se daaih hnangv nor maengh, daaih ninh domh mienh zoux zuiz nor ninh se daaih hnangv nor m'zing maengh. Yesu gorngv mv zeiz hnangv nor, mv zeiz laaix ninh domh mienh zoux nyei zuiz, mv zeiz laaix ninh mv dauh ganh mienh zoux nyei zuiz. Mv baac Yesu longc mv norm qangx oc, longc mv norm qangx, mv dauh mienh buangh zuqc nyei sic, dongh mv dauh mienh nyei kouv naanc, mv dauh mienh nyei m'zing maengh. Naaiv mv zeiz gorngv yietc dangh oc, yietc seix mienh ninh hnangv nor cuotv seix daaih m'zing maengh hnangv nor. Longc ninh nyei kouv naanc njaaux taux sienx fim nyei jauv. Da'yietv nyungc, longc ninh nyei kouv naanc mv daan gorngv njaaux taux sienx fim nyei jauv, mv baac njaaux taux gorngv mbuo nyei maengc mbuo buangh zuqc kouv naanc naaic, mbuo hnangv nor bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo naaic hiuv duqv mbuo yiem zuiz, yiem orqv nyei baamh gen oc, ih zanc hnangv nor. Zoux longx nyei mienh maaih nzunc baav mv duqv longx. Zoux waaic nyei mienh maaih ziangh hoc buatc haaix jangx duqv longx nyei. Zoux waaic nyei mienh buatc haaix jangx ninh mv zuqc dingc zuiz, mv baac zoux longx mienh nzunc baav buatc ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei jauv. Zoux kuv sic nyei mienh maaih ziangh hoc buangh zuqc kouv naanc nyei. Zoux waaic mienh mbuo buatc haaix jangx duqv longx nyei, weic zuqc yiem mbuo norm m'zing oc, yiem mbuo camv baav baamh gen mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Mv baac se gorngv Tin-Hungh oc, mbuo gorngv hnangv naaiv naaic zoux haaix nyungc Tin-Hungh bun mbuo maaih naanc zingh? Se gorngv Tin-Hungh zorqv nqoi naanc zingh yiem mbuo nyei maengc oc, fai dangv jienv naanc zingh yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo daaih sienx kaux Tin-Hungh naaic, Janx nyei waac gorngv benx convenient, benx duqv longx, duqv longx mbuo sienx hnangv. Mv zeiz gorngv weic zuqc mbuo zieqv duqv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc Yesu Giduc liuz mbuo sienx kaux Yesu, mbuo mv zuqc mingh ndortv deic nyuoqc duqv yietc liuz maengc. Mbuo sienx kaux Yesu mv zeiz gorngv weic mbuo hnamv, mv baac weic mbuo oix duqv longx hnangv. Zeiz nyei oc, sienx liuz Yesu duqv longx nyei. Mv baac se gorngv mv maaih naanc zingh, sienx liuz Tin-Hungh mv buangh zuqc kouv naanc jauv nor, mbuo mv buangh zuqc mv deix sic nor, mbuo hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh naaic, o, yie duqv naaic sienx liuz duqv naaic mi'aqv, mbuo daaih benx Janx nyei waac heuc complacent. Hnangv maaih deix mienh mbuo maaiz niouv cie insurance nor, mbuo mv zong jaax ziangh hoc mbuo maaiz jienv insurance mbuo naaic niouv daaih mv guen mv goux nyei. Mv baac zorqv mbuo zong nzunc nzunc jaax liuz nor, mbuo gengh faix fim gorx, mbuo cau fiem gorx, mbuo zungv gamh nziex nzengc, niouv naaic haaix nyungc mbuo mbungh gauh longx nzengc. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, mv gunv weic haaix nyungc mbuo buangh zuqc kouv naanc fai naanc zingh yiem mbuo nyei maengc oc, yie oix bun mbuo hiuv duqv gorngv Yesu hiuv duqv mbuo buangh zuqc nyei sic. Yesu ninh hiuv duqv mbuo buangh zuqc nyei sic. Mv daan gorngv ninh hiuv duqv sic hnangv, ninh yaac maaih qaqv tengx mbuo. Ninh yaac haih nzie jienv mbuo dongh mbuo buangh zuqc nyei sic, bun mbuo buangh zuqc nyei sic naaic mbuo haih diev duqv dongh mbuo buangh zuqc nyei. Mbuo buangh zuqc nyei sic fai kouv naanc fai naanc zingh nor, mbuo zuqc tov Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv haih diev duqv. Mv daan gorngv bun mbuo maaih qaqv diev duqv oc, bun mbuo haih maaih cong-mengh haih bieqc hnyouv dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Maaih camv nyei oc, mv daan gorngv mbuo diev mv duqv hnangv, mv baac mbuo mv bieqc hnyouv zoux haaix nyungc mbuo buangh zuqc nyei sic, dongh mbuo buangh zuqc mv deix naaiv, bun mbuo maaih cong-mengh haih bieqc hnyouv liuz nor, mbuo haih sienx kaux Tin-Hungh, haih bungx hnyouv ninh nzunc baav mbuo mv bieqc hnyouv oc. Mbuo oix juangc jienv hoqc taux oc, muonc nyei hoqc taux buo nyungc jauv nyei naaiv oc. Da'yietv nyungc mbuo hoqc taux oc, mienh naaic taux naanc zingh nyei jauv. Mouz laanh mienh oc, mbuo maaih ziangh hoc mbuo naaic taux nyei, mbuo buangh zuqc naanc zingh naaic. Se gorngv mbuo buangh jienv naanc zingh ziangh hoc, mbuo mv gaengh buangh, buangh jienv nyei, buangh baac naanc zingh oc, mbuo mouz laanh mienh naaic taux naanc zingh nyei jauv. Da'nyeic nyungc oc, weic haaix nyungc maaih naanc zingh yiem naaiv baamh gen? Da'faam nyungc oc, maaih haaix nyungc longx nyei sic cuotv daaih yiem naanc zingh? Buo nyungc mbuo oix mangc taux. Da'yietv nyungc, naaic taux naanc zingh nyei jauv. Janx nyei waac gorngv the question of suffering. Naaic taux naanc zingh nyei jauv nor, zoux haaix nyungc Tin-Hungh bun mbuo maaih naanc zingh, fai gorngv kouv naanc, fai zuqc diev, zuqc mun, zuqc nzauh, zuqc daic? Zoux haaix nyungc mbuo maaih mv deix sic oc? Mv joux waac naaic naaiv, mouz laanh mienh naaic jiex nyei yiem ninh mbuo maengc. Yiem daauh diemv wuom-mueic dongh ndiepv njiec ndau nyei mienh oc, ninh mbuo naaic taux. Weic zuqc haaix nyungc oc? Dau nyei waac mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mouz laanh mienh mbuo hiuv duqv nyei oc. Dau nyei waac se weic zuiz oc. Daauh doix mienh ninh mbuo zoux zuiz oc. Weic zuqc ninh mbuo zoux zuiz, ninh mbuo zuqc ndiqv cuotv dongh wuov huingx, dongh Tin-Hungh bun ninh mbuo yiem nyei huingx. Dongh norm huingx naaiv maaih yungz maengc nyei biauv nyei huingx. Mv daan hnangv oc, daauh doix mienh maaih daauh dauh dorn oc, ninh zoux daix mienh nyei mienh oc, daix ninh ganh youz oc, ninh mbuo zuqc nyiemv, zuqc wuom-mueic, zuqc cuotv oc. Mbuo buatc taux nyei zuiz bieqc baamh gen yiem Aa^ndam caux Haawaa dauh liuz, doix-doix mienh mbuo benx zuiz-mienh weic zuqc ninh mbuo benx da'yietv doix mienh div taux mbuo mouz doic mienh oc. Weic naaiv yiem huingx nyei ziangh hoc taux ih zanc, weic zuiz mbuo nyei wuom-mueic zuqc liouc cuotv, mbuo zuqc diev kouv naanc, zuqc buangh zuqc ziex nyungc naanc zingh. Weic naaic daaih mouz laanh mienh oc, ninh mbuo naaic taux nyei, zoux haaix nyungc dongh yie buangh zuqc, dongh yie buangh zuqc nyei mv deix kouv naanc naaiv. Liuz lorqc, nzunc hnoi mbuo mangc taux maaih deix mienh ninh mbuo zoux longx nyei mienh, mv baac ninh mbuo buangh zuqc mv deix kouv naanc nyei sic nyei. Mbuo mangc taux Yopv nyei maengc oc, ninh zuqc mienv nyei hungh, Saadaan, hoic ninh. Ninh nyei naanc zingh naaic, mv gunv gorngv ninh mv bieqc hnyouv taux. Mbuo jangx jienv mbuo doqc taux Yopv mv buonv sou nor, mbuo hiuv duqv nyei oc. Mienv nor caux Tin-Hungh gorngv waac. Liuz wuov zuqc hnoi nor, Tin-Hungh naaic gaax ninh, meih buatc nyei bou mv dauh mienh fai ninh gengh sienx longx haic Tin-Hungh, weic zuqc ninh sienx longx Tin-Hungh. Mv dauh mienh naaiv ninh mbuo heuc Yopv oc. Mienv gorngv oc, mienv gox ninh, gox Yopv gorngv, mv dauh mienh naaic ninh hnangv nor sienx longx meih? Ninh sienx longx meih weic zuqc meih ceix fuqv bun ninh, bun ninh maaih ziex nyungc, ninh daaih sienx longx meih. Ninh mv zeiz gorngv baeqc sienx meih lorqc, weic zuqc meih bun ga'naaiv ninh, meih ceix fuqv bun ninh, meih ninh daaih sienx. Hnangv nor Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, hnangv nor meih zorqv nzengc nyungc-nyungc ninh maaih nyei cuotv liuz ninh nyei maengc oc. Liemh zeih dongh wuov hnoi oc, ninh ndortv nzengc nyungc-nyungc ninh maaih nyei zinh zoih, nyungc-nyungc ninh maaih nyei oc hmuangv doic, ninh nyei fu'jueiv liemh zeih ndortv nzengc. Ninh nyei auv zungv gorngv oc, ninh Tin-Hungh nyei gong naaic, Tin-Hungh bun mbuo mangc taux ninh haaix ziepc zuoqv oc. Mv gunv gorngv ninh nyei auv oix zoux ei jienv mienv nyei hungh, mienv nyei hungh gorngv naaic ninh ndortv nzengc nyungc-nyungc nor. Zorqv meih zorqv nzengc nyungc-nyungc dongh meih ceix fuqv bun ninh nor, ninh houv meih lorqc. Ninh auv gorngv, meih naaiv ndongc naaic hngongx aah, houv liuz Tin-Hungh daic duqv niaa oc. Mv baac ninh mv ei jienv ninh auv zoux. Ninh gorngv ninh la'gaengv nyei cuotv seix daaih, ninh la'gaengv nzuonx seix. Liuz wuov zanc hnoi naaic ninh mv gunv ninh ziangh fai daic oc, ninh laengz zingh Tin-Hungh. Yopv nyei maengc hnangv nor, zuqc mienv nyei hungh, Saadaan, hoic ninh. Mbuo hiuv duqv nyei, nzunc baav ninh mv bieqc hnyouv, nzunc baav yiem naaiv seix zaangc mbuo doqc buonv Ging-Sou naaic mbuo doqc dorng nzengc mi'aqv oc. Yopv mv bieqc hnyouv taux gorngv zoux haaix nyungc mienv hoic ninh. Mv hiuv duqv gorngv mienv mingh taux Tin-Hungh hnangv nor gorngv taux ki taux ninh, gorngv taux ninh zoux jauv. Mv baac mbuo buatc nqa'haav ninh sienx wuonv oc, liuz nqa'haav Tin-Hungh aengx ceix fuqv bun ninh buo gouv nyei yiem ninh nyei maengc. Yiem zuiz bieqc baamh gen taux ih jaax hnoi oc, mouz laanh mienh sienx Tin-Hungh fai mv sienx Tin-Hungh oc, mv gunv meih sienx fai mv sienx fai, yiem zuiz bieqc daaih, zuiz hoic taux mouz laanh mienh. Mienh camv nyei lunx naaic taux naaiv joux waac nyei, zoux haaix nyungc yie zuqc buangh zuqc naanc zingh, zoux haaix nyungc yie zuqc buangh zuqc kouv naanc, zoux haaix nyungc yie zuqc maaih youh nzauh, zoux haaix nyungc yie zuqc maaih wuom-mueic liouc cuotv, zoux haaix nyungc yie zuqc nyiemv, zoux haaix nyungc yie zuqc daic. Yietc zungv mbuo gorngv taux dau nyei waac weic zuiz bieqc baamh gen daaih. Se gorngv meih naaic naaiv joux waac oc, se gorngv mbuo zaah taux Tin-Hungh nyei waac longx nyei nor, mbuo hiuv duqv nyei. Yiem mbuo nyei maengc nor, zaih dangh nziouv zanc, zaih dangh nziouv zanc yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo ndongc haaix maaih naanc zingh yiem mbuo nyei maengc nyei. Mbuo baamh mienh aah, maaih naaiv deix buo diuc jauv yiem mbuo nyei maengc oc. Da'yietv nyungc naaic, mouz laanh mienh oc, mbuo buangh jienv sic, buangh jienv naanc zingh. Ih zanc mbuo zueiz jienv naaiv, maaih deix mienh maaih jienv naanc zingh yiem mbuo nyei maengc aqv. Maaih ziex dauh zuqc nzauh, zuqc nzauh ziex nyungc, zuqc hoic ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc oc. Maaih deix ninh mbuo hnangv nor maaih. Maaih deix oc, mbuo zueiz jienv naaiv mienh, mbuo kov buangh baac naanc zingh, naanc zingh jiex mi'aqv, mv norm hoc mbuo sung deix yiem mbuo nyei maengc aqv. Mv baac maaih deix mbuo zueiz jienv naaiv, mv lauh mbuo buangh zuqc naanc zingh aqv. Naanc zingh yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Mbuo nyei mienh nyei maengc hnangv nor, buangh zuqc naanc zingh, buangh jienv naanc zingh, mv lauh buangh baac naanc zingh. Mbuo nyei maengc naaic daaih hnangv nor, piatv mv ndutv oc. Zanc-zanc hnangv nor. Weic naaiv mbuo zuqc hoqc taux gorngv bungx hnyouv Tin-Hungh, weic zuqc yie gorngv maaih deix faaux hnangv mbuo baaux nzung nor, maaih deix faaux, maaih deix njiec, mbuo nyei maengc naaic daaih hnangv nor faaux njiec njiec nyei. Mv baac se gorngv mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo mangc dingc Tin-Hungh nor, mv gunv maaih deix faaux maaih deix njiec, mbuo mangc dingc Tin-Hungh. Hnangv wuov mbuo buatc nyei oc, Bide oc, ninh oix yangh wuom. Yesu yangh jienv wuom hungx jienv nzangv daaih oc, wuov deix gamh nziex gorngv weic zuqc wuom-laangc gengh seix gorngv mangc daaih ninh mbuo haih daic aqv. Mv baac Bide gorngv, Ziouv aah, se gorngv meih gengh zoux Ziouv, yie zuqc mingh meih naaic. Yesu gorngv mbuox ninh, Daaih maah! Ninh gengh cuotv nzangv daaih yangh jienv jauv mingh lorz Yesu. Liuz ninh gengh yangh jienv wuom mingh oc. Mv baac ninh hungx ninh m'zing oc, huin ninh m'zing mingh mangc taux ga'nyiec oc, buatc wuom-laangc seix gorngv mv fungc aqv. Liuz ninh gamh nziex, ninh ziouc jiez gorn ndortv jienv njiec, zemh jienv njiec, muotv jienv njiec. Ninh gorngv, Ziouv aah, tengx yie! Weic zuqc ninh mangc ninh nyei sic, liuz ninh mv mangc Yesu Giduc, ninh ziouc ndortv jienv njiec, hoic jienv ninh mingh. Mv baac se gorngv ninh mangc jienv Yesu nor, mv gunv wuom-laangc ndongc haaix hlo ndongc haaix seix, mv baac ninh haih yangh jienv Yesu mingh. Yietc dauh yiem naaiv lungh ndiev nor, da'yietv jiex dauh mienh, nduqc dauh mienh oc, cuotv liuz Yesu Giduc, baamh mienh nyei mienh oc, haih duqv deix seix mueiz yangh wuom-metc mingh, weic zuqc ninh bungx hnyouv Tin-Hungh. Wuov deix gamh nziex gorngv yiem gu'nyuoz nzangv nanv jienv hnangv, mv duqv seix aqv mueiz. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo nyei maengc naaic, mbuo buangh jienv naanc zingh, buangh baac naanc zingh, mv lauh buangh naanc zingh, mbuo haih mbenc mbuo nyei sin, mbenc mbuo nyei hnyouv daaih bungx hnyouv Tin-Hungh nor, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo haih mangc duqv tong nyei. Mbuo, se gorngv mbuo ganh nyei hmuangv doic oc, mbuo buangh zuqc naanc zingh, mbuo naaic taux mbuo gorngv taux naanc zingh naaic, meih hnangv naaiv hiuv duqv taux naanc zingh nyei jauv oc. Yie gorngv mbuox mbuo, yie mbuo ganh nyei hmuangv doic, yie mbuo buangh zuqc naanc zingh nyei. Mbuo naaiv mbuo haaix dauh hiuv duqv nyei oc, dongh nyei youz saan zuqc janx buonv liuz oc, mbai mingh yiem sin oc, yiem jaang mbai mingh wuov douc, dorh jienv dienx nyei ziangh hoc, yiem biauv oc, mv gunv yiem ndie-sai biauv, yiem biauv faaux, hnoi-hnoi yietc nyungc mv haih zoux, nduqc nyungc ninh haih zoux naaic, yietc nyungc gengh mv haih zoux ih zanc naaic. Dorh jienv nyei ziangh hoc, liuz 9 hlaax 11, 2001 wuov, ninh nzuonx seix mi'aqv. Mbuo buatc taux, yie mbuo buatc taux naaic, hnoi-hnoi mangc taux ninh haaix nyungc mbui baac, mv baac yiem deix naanc zingh naaiv njaaux taux yie mbuo ziex nyungc nyei. Naanc zingh haih bun mbuo haih leih go Tin-Hungh fai bun mbuo haih mingh nitv fatv Tin-Hungh. Yie mbuo ganh nyei hmuangv doic yaac duqv buangh jiex nyei. Mouz laanh mienh hnangv nor buangh jiex nyei. Yie sienx gorngv mbuo ganh yaac buangh jiex nyei. Zorngv mbuo mv duqv buangh jiex, lauh mbuo daaih duqv buangh jiex nyei. Wuov nzunc hnoi mbuo zuqc hoqc taux gorngv mbuo hnangv nor zoux dongh mbuo buangh zuqc nyei. Nyungc-nyungc sic fai nyungc-nyungc naanc zingh oc, sienx Yesu Giduc nyei mienh aqv, mbuo haih bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc nyei. Hnangv Yesu gorngv nor, mv dauh mienh naaiv ninh yiem toi m'zing maengh, mv zeiz gorngv weic zuqc ninh nyei zuiz, mv zeiz weic zuqc ninh maa mbuo zoux nyei zuiz, mv baac weic oix bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Weic Ziouv haih bun longx nyei sic cuotv daaih yiem mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc nyei jauv. Se gorngv oc, mbuo buangh zuqc nyei sic oc, mbuo buangh zuqc naanc zingh nyei jauv, Mbuo haih i diuc jauv oc, mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh, fai mbuo haih ngopv Tin-Hungh oc. Mbuo haih guaix Tin-Hungh fai mbuo haih ceng Tin-Hungh. Mbuo haih longc qangx bun mienh buatc Tin-Hungh njang-laangc fai mbuo haih longc qangx bun mienh daanh Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei oc, Tin-Hungh mbuo buatc nyei mv daan hnangv. Maaih dauh mienh nor, Yesu nyei doic, longx jiex nyei doic oc, ninh gorngv ninh nyei doic heuc Laa^saa^latv oc. Mv dauh mienh butv baengc oc, liuz nor ninh mbuo bun mienh mingh mbuox Yesu. Yesu ninh gorngv, Ziouv aah, meih nyei doic Laa^saa^latv oc, butv baengc. Yesu hiuv duqv ninh zuqc daic aqv oc, butv baengc haih daic nyei. Liuz Yesu mv mingh oc, mv huaang jienv mingh weic zuqc hiuv duqv daic nyei, mv baac ninh daic oc bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc oc. Liuz Yo^han Sou 11 zaang da'4 yiemc gorngv, Yesu haiz naaiv deix waac ninh gorngv, Laa^saa^latv butv baengc. Naaiv norm baengc se maiv zeiz, mv baac setv mueiz ninh maiv daic. Ninh butv weic bun mienh taaih Tin-Hungh. Naaiv norm baengc yaac oix bun mienh taaih Tin-Hungh nyei Dorn. Mbuo hiuv duqv oc, liuz ninh mbuo mbuox ninh oc, ninh corc zuov jienv i ziex hnoi mv gaengh mingh. Ninh mingh taux wuov, ninh mbuo zungv zorqv Laa^saa^latv dapv jienv mbaengx-kuotv zueiz nzengc aqv. Liuz zueiz nzengc aqv oc, liuz nor mv hiuv duqv hnangv nor zoux, ninh mbuo gorngv, O, ninh mingh taux wuov buatc mienh nyiemv, ninh korv-lienh haic. Ninh mingh taux ninh gorngv, O, koi nqoi oc, weic zuqc hnangv nor koi nqoi. Ninh gorngv, O, zueiz haic, mv duqv koi aqv. Koi nqoi daaih ninh heuc Laa^saa^latv cuotv daaih oc. Mv daan gorngv ninh gorngv ninh hiuv duqv Tin-Hungh haih zoux nyungc, mv baac ninh gorngv mbui nyei mbuox mienh gorngv ninh gorngv nyei waac weic zuqc haaix nyungc ninh heuc mv dauh mienh nyei mbuox cuotv daaih. Liuz ninh gengh cuotv daaih beu njunc jienv ndie cuotv daaih oc, ziex nyungc nyei. Liuz mv daan gorngv bun mienh buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei njang-laangc hnangv. Bun mienh buatc taux Tin-Hungh naaic mv daan gorngv haih heuc 12 hnyangx nyei sieqv nangh daaih, haih heuc mienh gox mienh nangh daaih, haih heuc mienh lunx mienh nangh daaih. Tin-Hungh naaic bun duqv daic mingh aengx nangh daaih nyei mienh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux, mv gunv nzuonx seix mv baac haih bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Maaih camv nyei mbuo buatc mienh nzuonx seix mv baac lorz norm qangx daaih dongh nzuonx seix coc aengx bun mienh hiuv duqv taux kuv fienx nyei jauv, bun mienh haiz taux Tin-Hungh nyei mbuox, bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Mbuo buatc taux oc, naaic taux naanc zingh nyei jauv nor, yiem da'yietv norm wuom-mueic ndiopv taux ndau maaih mienh naaic taux ih zanc aqv. Ih zanc oc, hnoi-hnoi maaih mienh naaic taux nyei. Weic haaix nyungc mbuo buangh zuqc naanc zingh? Mbuo hiuv duqv nyei oc, naanc zingh weic zuqc zuiz oc, zuiz bieqc baamh gen daaih mouz doic mienh maaih naanc zingh. Mv baac da'nyeic nyungc oc, Janx nyei waac gorngv the causes of suffering. The cause of suffering oc, weic haaix nyungc maaih naanc zingh? Weic haaix nyungc maaih naanc zingh oc? Yie bun mbuo mangc taux camv nyungc nyei. Yie oix bun mbuo mangc taux da'yietv nyungc oc, weic haaix nyungc mbuo maaih naanc zingh? Nyungc baav naanc zingh se mbuo ganh zoux hoic zuqc mbuo ganh. Jangx jienv oc, jangx yie gorngv mbuox mbuo doqc Ging-Sou aqv, mv dauh mienh yiem toi m'zing maengh liuz, ninh sai-gorx mbuo laaic duqv gorngv zuiz hoic zuqc ninh. Liuz ninh ganh ninh die mbuo zoux zuiz hoic zuqc fai ninh maa mbuo zoux zuiz hoic zuqc fai ninh ganh zoux zuiz hoic zuqc? Yesu gorngv mv zeiz oc. Mv baac mv dauh mienh yiem toi m'zing waaic liuz weic bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Mv baac yiem naaiv seix zaangc nor, maaih camv nyei naanc zingh yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo ganh zoux zuiz hoic mbuo ganh. Tin-Hungh zeix lungh ndiev daaih oc, Janx nyei waac heuc natural law. Natural law fai oc, the laws of cause and effect. Fai gorngv the law of action and reaction, Janx nyei waac gorngv, fai gorngv the law of sowing and reaping. Naaiv Janx nyei lingc fai Tin-Hungh zeix lingc zeix leiz daaih naaiv oc, mbuo zuangx mbuo siou nyei fai mbuo zoux naaiv nor hnangv nor cuotv daaih fai oc, maaih naaic hnangv nor. Yiem Gaa^laa^tie Sou da'6 zaang da'7 yiemc hnangv naaiv gorngv, maiv dungx nduov ganh. Maiv maaih haaix dauh haih nduov duqv Tin-Hungh. Meih zuangx haaix nyungc ziouc siou wuov nyungc. Se gorngv mienh sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux se hnangv zuangx nyim njiec ndau nor, siou daaih nyei se bun ninh zuqc daic. Mv baac mienh ei Singx Lingh zuangx, Singx Lingh ziouc bun ninh siou daaih se yietc liuz nyei maengc. Naaiv naaic mbuo buatc nyei oc, se gorngv mbuo zoux dorngc Tin-Hungh nyei natural law oc, law of cause and effect fai law of sowing and reaping, zuangx siou oc, meih zuangx nyei meih siou. Meih zoux dorngc mv deix lingc mv deix leiz oc, meih maaih domh hoic taux meih nyei maengc. Mbuo zuangx nyei mbuo siou oc. Da'yietv nyungc hnangv nor. Maaih deix waaic, zoux waaic nyei sic oc, mbuo buatc ninh mbuo zoux waaic sic, mv baac ninh mbuo mv gaengh duqv siou. Maaih deix zoux longx nyei sic, mv baac mv duqv siou longx, duqv siou waaic jauv naaic hnangv haaix nor. Weic zuqc mbuo mangc tong taux mbuo ganh nyei baamh mienh m'zing hnangv, mbuo mv mangc tong taux Tin-Hungh m'zing. Se gorngv Tin-Hungh gorngv meih zoux waaic, meih daaih zuqc dingc zuiz oc, zaih dangh nziouv zanc deix baav seix zaangc nyei naaiv mv duqv oc, mv baac nzuonx seix meih zuqc souv jienv Tin-Hungh nza'hmien gorngv mengh dongh meih zoux nyei jauv. Fih hnangv nyei oc, mbuo deix baav mbuo mv duqv zipv longx nyei sic ih zanc oc, mv baac mbuo souv jienv Tin-Hungh nza'hmien, maaih hnoi mbuo duqv zipv dongh mv deix zingh nyeic dongh mbuo duqv zipv nyei Tin-Hungh bun nyei. Weic naaiv jienv nyei oc, maaih deix zoux waaic nyei oc, mv baac ninh mv buatc ih zanc duqv. Maaih deix ninh zoux longx mv baac ih zanc zuqc hoic yaac maaih nyei. Aqc duqv mbuo gorngv taux weic zuqc haaix nyungc oc, se gorngv nzunc baav yiem mbuo nyei maengc naaiv, mv zeiz gorngv mbuo zuangx mbuo siou nyei oc. Mbuo siou zuqc dongh mienh zuangx nyei. Mbuo siou zuqc mienh zuangx nyei oc. Daaih naaiv maaih deix naaic ninh mbuo zoux waaic jauv hoic zuqc taux mbuo yaac maaih nyei. Mv zeiz gorngv mbuo ganh zoux hoic zuqc mbuo ganh hnangv. Mienh zoux waaic, weic zuqc mbuo niouv jienv cie mingh oc, mienh zoux waaic sic niouv daaih zong zuqc mbuo oc. Yie hiuv duqv ziex dauh mienh dongh ninh mbuo longx nyei gan longx Tin-Hungh nyei oc, mienh zoux waaic niouv cie daaih oc, weic ziex nyungc jauv oc, liuz zong zuqc ninh mbuo, ninh mbuo nzuonx seix fai oc. Mienh zoux waaic jauv yaac hoic zuqc mbuo nyei. Mienh zoux waaic mv daan gorngv niouv cie jauv, zoux ziex nyungc oc, yaac hoic zuqc mbuo nyei maengc. Weic naaiv oc, nyungc baav naanc zingh naaic, mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo ganh zoux hoic zuqc mbuo. Deix baav mienh zoux hoic zuqc mbuo yaac maaih nyei. Da'nyeic nyungc naanc zingh oc, naanc zingh naaic, nyungc baav naanc zingh se mienv fai Saadaan zoux hoic mbuo. Mbuo zuqc hiuv duqv daaih naaic oc, mbuo buatc Yopv nyei maengc oc, mienv gorngv mbuox Tin-Hungh, Yopv taaih Tin-Hungh se baeqc baeqc taaih fai? Naaic ninh ki Tin-Hungh oc. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic, Yopv naaic ninh mv zeiz sienx meih, mv zeiz gan longx meih, mv zeiz hiuv Tin-Hungh gorngv mv maaih haaix dauh hnangv Yopv nor gan longx Tin-Hungh, mv maaih haaix dauh hnangv Yopv nor sienx longx Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh waac, ei Tin-Hungh waac. Mienv ki gorngv, ninh baeqc baeqc hnangv nor zoux fai? Ninh hnangv nor zoux weic zuqc meih ceix fuqv bun ninh, ninh hnangv nor zoux weic zuqc meih goux jienv ninh, meih hnangv nor mangc jienv ninh, meih hnangv nor zoux ziex nyungc bun ninh, ninh daaih zoux. Ninh gorngv mv zeiz gorngv ninh taaih meih weic zuqc ninh baeqc baeqc taaih. Yiem Yopv nyei sou oc, 1 zaang 6 yiemc mingh taux 12 yiemc, 2 zaang 1 yiemc mingh taux 6 yiemc oc. Mienv oix sienx Tin-Hungh nyei mienh aeqv, hnangv Yopv nyei auv gorngv nor, gorngv ki Tin-Hungh, houv Tin-Hungh oc. Ninh oix mbuo houv Tin-Hungh, cai Tin-Hungh, guaix Tin-Hungh, liuz gunv zioux liuz Tin-Hungh daic maah. Ninh auv hnangv naaiv gorngv oc, Yopv Sou 2 zaang 9 yiemc, gunv zioux liuz Tin-Hungh daic aqv. Corc Tin-Hungh mv tengx meih naaic. Mienv nyei hungh naaic ninh hoic sienx Tin-Hungh nyei mienh oc. Mbuo buatc taux 1 Bide Sou 5 zaang 8 yiemc taux 9 yiemc gorngv, oix zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv meih mbuo nyei win-wangv, mienv nyei hungh, hnangv sienh nor njunh jienv mingh, mingh mingh daaih daaih lorz meih mbuo ngaatc nyanc. Mienv oix mbuo houv Tin-Hungh, ninh daaih ngaatc mbuo, hoic mbuo. Gorngv taux naaiv nyei hnoi yie buatc taux ninh gorngv, mv deix sienh mbaapv jienv naaiv ndoqc hlen, sienh jienv deix maaz oc, maaz-ben. Mv deix maaz-ben yie mbuo ndoqv hopv wuom oc, mv baac mv deix sienh mbaapv jienv yietc guanh nyei. Ninh mbuo mv deix maaz-ben zungv mv hiuv duqv, mv deix zebra zungv mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo oix zuqc ngaatc naaiv, zuqc daic aqv. Ninh mbuo daaih mv guen mv goux yie mbuo ndoqv jienv oc, weic zuqc mv deix sienh naaiv ninh mbuo manc-manc manc-manc nyorng jienv mingh faapv jienv zuov ziex laaic lauh. Sortv yiem go tiux jienv mingh nor ninh mbuo lomh-lomh biaux nzengc aqv, mv baac manc-manc nyorng jienv mingh, mingh mingh daaih daaih nyei ngaatc. Naaic hnangv nor, zorqv mbuo mv ging jienv hnyouv naaic hnangv nor, mienv oix hoic taux mbuo, oix nyei nor, oix bun mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc naaic, bun mbuo ngopv Tin-Hungh, bun mbuo guaix Tin-Hungh, bun mbuo houv Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Tin-Hungh oix mbuo hoqc diev oc, yietc nyungc naaic, hoqc diev taux mbuo buangh zuqc nyei naanc zingh, weic zuqc mienv nyei hungh naaic ninh oix hoic mbuo. 1 Bide Sou 5 zaang 10 yiemc gorngv, mv baac zuov meih mbuo zuqc siouc kouv caamx baav liuz, ceix nyungc-nyungc en nyei Tin-Hungh, dongh heuc meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, yietc liuz juangc jienv njang-laangc wuov dauh, oix bun meih mbuo dunh yunh yaac sienx henv ninh. Ninh gorngv eix leiz nor, Tin-Hungh oix bun mbuo buangh zuqc nyei mv deix kouv naanc nor, oix bun mbuo sienx henv Tin-Hungh. Buangh zuqc nyei kouv naanc, buangh zuqc naanc zingh naaic, mv bun mbuo zoux daaih ei jienv mienv oix mbuo zoux nyei, bun mbuo houv Tin-Hungh, mv baac oix bun mbuo sienx wuonv Tin-Hungh, bun mbuo haih ceix mbuo nyei sienx fim yiem Tin-Hungh. Mienv se zoux dongh Tin-Hungh haih bun ninh zoux nyei hnangv. Mbuo buatc mv gunv gorngv Yopv nyei maengc nor, Yopv 2 zaang 6 yiemc Tin-Hungh oc gorngv, meih haaix nyungc meih hoic duqv ninh nzengc, cuotv liuz mv duqv zorqv ninh nyei maengc. Mienv gengh zoux nzengc oc, bun yietc hnoi bun ninh nyei zinh zoih zinh nyaanh saeng-kuv haaix nyungc mienh nimc nzengc, bun yietc hnoi ninh fu'jueiv daic nzengc, bun yietc hnoi ninh sin huv maaih ziex nyungc nyei baengc oc. Mv baac nduqc nyungc dongh mienv haih zorqv se ninh nyei maengc. Tin-Hungh goux jienv mbuo nyei. Bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor. Hnangv yie gorngv, nyungc baav mbuo nyei naanc zingh kouv naanc naaic weic zuqc mbuo ganh zoux hoic mbuo ganh. Nyungc baav nyei naanc zingh kouv naanc naaic weic zuqc mienv hoic mbuo, Saadaan oc, mienv nyei hungh hoic mbuo. Da'faam nyungc, nyungc baav naanc zingh se benx Tin-Hungh nyei biaav-bin mborqv njaaux mbuo. Tin-Hungh nyei biaav-bin mborqv njaaux mbuo. Tin-Hungh mborqv njaaux yiem Loz-Ngaengc Waac Ging-Sou hnangv gorngv, yiem meih mbuo nyei hnyouv oix zuqc hiuv duqv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, mborqv njaaux meih mbuo hnangv die mborqv njaaux ninh ganh nyei dorn nor. Nzamc Leiz-Latc Sou 8 zaang 5 yiemc. Tin-Hungh gorngv mv daan gorngv mborqv njaaux yiem Loz-Ngaengc Waac, yiem Siang-Ngaengc Waac Tin-Hungh yaac mborqv njaaux fih hnangv. Yesu gorngv, da'faanh yie hnamv nyei mienh yie gorngv hemx yaac mborqv njaaux. Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc jorm daaih goiv hnyouv guangc meih mbuo zoux nyei zuiz. Laauc Yaangh Sou 3 zaang 19 yiemc. Hipv^lu Sou gorngv fih hnangv nyei, heuc mbuo oix zuqc goiv hnyouv m'daaih fih hnangv nyei. Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo naaic hnangv die hnamv ninh nyei dorn nor mborqv njaaux mbuo. Hipv^lu Sou 12 zaang 5 yiemc taux 8 yiemc. Hnamv nyei domh mienh ninh mbuo mborqv njaaux ninh fu'jueiv. Tin-Hungh hnamv mbuo, ninh mborqv njaaux mbuo. Nzunc baav naanc zingh yiem mbuo nyei maengc nor, Tin-Hungh mborqv njaaux. Yie gorngv laengz zingh Tin-Hungh nyei, weic zuqc haaix nyungc ninh mborqv njaaux mbuo. Dauh baav mienh mbuo buatc oc, zoux ziex nyungc waaic jauv mv baac buatc haaix jangx Tin-Hungh mv mborqv njaaux ninh mbuo. Ninh mbuo gorngv laaic duqv nongx, Weic zuqc mbuo zoux fu'jueiv coc hnangv nor, mbuo zoux waaic baac domh mienh mv mborqv njaaux mbuo, mbuo laaic duqv daaih domh mienh longx. Zien-zien mv zeiz hnangv nor longx oc. Longx nyei domh mienh mborqv njaaux mbuo, zorqv mbuo zoux waaic nyei sic. Fih hnangv nyei, Tin-Hungh ninh longx haic, Tin-Hungh ninh mborqv njaaux mbuo, se gorngv mbuo zoux waaic nyei jauv leih Tin-Hungh. Weic naaiv yiem mbuo nyei maengc naaiv, se gorngv mbuo zoux pien deix Tin-Hungh oc, buatc Tin-Hungh mborqv njaaux, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyei, weic zuqc ninh hnamv mbuo. Mbuo naaic gaax Tin-Hungh zoux haaix nyungc mborqv njaaux ninh nyei naamh nyouz oc. Hipv^lu Sou 12 zaang 9 yiemc gorngv, mbuo nyei cien Die mborqv njaaux mbuo, mbuo yaac mbuoqc ninh. Hnangv naaic mbuo yietc zei oix zuqc mbuoqc mbuo nyei tin-dorngh Diex ziouc duqv ziangh jienv. Hipv^lu Sou ninh gorngv mbuo nyei baamh mienh nyei die mborqv njaaux mbuo. Mbuo hiuv duqv mbuo nyei die hnamv mbuo nor, mbuo mborqv njaaux mbuo, mbuo mbuoqc ninh mbuo oc. Hnangv nor naaic Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo, mbuo yaac zuqc mbuoqc ninh. Hipv^lu Sou 12 zaang 10 yiemc hnangv, mbuo nyei Die mborqv njaaux mbuo ziux ninh mbuo buatc horpc nyei njaaux. Ninh gorngv njaaux horpc zuqc nyei njaaux mbuo oc. Ninh gorngv taux yaac weic dangv jienv oc, yaac dangv jienv. Mv baac Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo se weic bun mbuo duqv longx yaac weic mbuo hnangv ninh wuov nor cing-nzengc. Mbuo domh mienh oc, mborqv njaaux mbuo weic dangv jienv bun mbuo mv duqv zoux dorngc nyei jauv. Nzunc baav mbuo zoux domh mienh mbuo zungv mborqv dorngc mbuo fu'jueiv oc, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv nzengc sic, mbuo mborqv njaaux ninh mbuo, mbuo zungv dorngc. Mv baac Tin-Hungh naaic ninh cing-nzengc, ninh hiuv duqv nyungc-nyungc, ninh mborqv njaaux mbuo naaic ninh oix mbuo benx cing-nzengc nyei mienh, dangv jienv bun mbuo mv duqv zoux waaic nyei sic. Naaic jienv nyei corc Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo naaic hnangv nor. Maaih camv nyei yiem mbuo nyei maengc corc mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo naaic, mbuo laengz zingh Tin-Hungh, ninh dangv jienv hnangv nor yiem mbuo nyei maengc naaic. Zuqc mborqv njaaux wuov zanc naaic mv maaih dauh a'hneiv lorqc. Hipv^lu Sou 12 zaang 11 yiemc gorngv, m'daaih hnangv mbuo domh mienh mborqv mbuo oc. Mbuo zoux fu'jueiv mienh mbuo mborqv duqv mborqv jiex nyei, domh mienh mborqv mbuo maaih dauh gorngv, O, die, laengz zingh gorngv meih mborqv yie, meih fitv yie gengh laengz zingh gorngv meih. Mbuo zungv ndorm hoc mbuo haih qiex jiez mbuo domh mienh nyei, mv baac dangh mbuo hnamv nzuonx mbuo gorngv, O, laengz zingh ninh mborqv yie. Corc mbuo aengx gox deix mbuo hnamv nzuonx nor, feix duqv ninh aengx gauh mborqv deix mbuo oc. Nor mbuo zungv aengx benx gauh longx sic. Maaih ziex nyungc mbuo simv nzengc. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo maaih ziex dauh maaih ziex nyungc naanc yiem mbuo nyei maengc. Corc mbuo hnamv longx deix nor, mbuo gorngv feix duqv nyei domh mienh mborqv njaaux gauh seix deix nor, yie zungv mv maaih deix naanc. Yie gorngv mbuox mbuo taux nyei naanc nyei cing-mborqc wuov. Nyei die mbuo gorngv, Duqv zoux, duqv buov deix, mv duqv buov naaic oc, mv duqv buov naaic oc, mv duqv njunc jienv naaic pa'yaang buov deix, deix zeiv mbuoqc buov caix, buov caix ndiepv ga'ndiev ndau oc. Yie mv muangx oc, buov caix, buov caix, caix ndiepv zuqc nyei zaux oc daaih. Feix duqv ninh mbuo njiec daaih fitv donx yie naaic, zungv mv maaih norm naanc, mv zuqc diev kouv ziex laaic lauh. Mv baac mv zeiz hnangv nor, se mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo hnamv nzuonx nor mbuo feix duqv hnangv nor lorqc. Mv baac dongh jienv norm ziouc zuqc mborqv ziangh hoc naaic, mbuo hnamv mv mengh baeqc. Mv baac Ziouv oc, ninh mborqv mbuo weic zuqc bun mbuo mv oix caux dongh zuqc dingc zuiz, bun mbuo zoux cing-nzengc nyei jauv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux, da'yietv mbuo hoqc taux naaic taux naanc zingh nyei jauv. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux buo nyungc zoux haaix nyungc mbuo buangh zuqc naanc zingh. Mbuo hiuv duqv gorngv oc, nzunc baav naanc zingh naaic mbuo ganh zoux hoic zuqc mbuo ganh. Nzunc baav naanc zingh naaic mienv hoic mbuo, Saadaan nyei hungh mienv hoic mbuo. Nyungc baav naanc zingh naaic Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo weic zuqc mbuo leih go ninh daaih, ninh mborqv njaaux bun mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih. Liuz mbuo mangc taux oc, nqa'haav laai nyungc, the result of suffering. Hoqc yiem naanc zingh nyei ziangh hoc. Naanc zingh ziangh hoc yie gorngv mbuox mbuo, mbuo gorngv mbuo hnangv nor hiuv duqv naanc zingh, yie gorngv nyei youz hnangv nor zuqc janx buonv liuz, dorh jienv dienx hnangv haih tauv qiex yiem yie mbuo biauv. Hnoi-hnoi buatc taux ninh nyei ziangh hoc naaic, kuonx gorngv mbuo nyei hnyouv lorqc. Mv baac yiem deix ziangh hoc naaic maaih hietc nyungc yie mbuo nyei hmuangv doic yie mbuo hoqc duqv. Liuz yie mbuo oix mbuox mbuo taux gorngv dongh yie mbuo hoqc duqv nyei. Da'yietv nyungc naanc zingh yie ganh lengc jeiv yie hoqc taux nyei oc. Da'yietv nyungc naanc zingh, dongh yie mbuo buangh zuqc naanc zingh naaic yie hoqc taux naanc zingh bun mbuo mv hanc baamh gen nyei jauv. Yie gorngv mbuox mbuo nyei maa dongh norm ziouc naaic haaix nyungc dongh nyei youz buangh zuqc haaix nyungc longx nyei sic cuotv daaih yiem yie mbuo nyei maengc. Nyei maa jiez gorn zoux gong oc. Nyei die zoux jienv gong, yie mbuo fu'jueiv mingh kauv hoqc sou. Norm ziangh hoc naaic se gorngv taux Meiv Guoqv deic-bung daaih hnamv taux deic-bung longx nyei sic nor, dongh norm ziangh hoc naaic longx jiex nyei sic yiem yie mbuo hmuangv doic aqv. Baamh gen mienh m'zing mangc taux hnangv nor, fu'jueiv hlo mingh doqc sou, domh mienh maaih gong zoux hnangv nor. Mv baac weic zuqc yie mbuo buangh zuqc nyei sic oc, njaaux taux yie mbuo gorngv naanc zingh bun yie mbuo mv hanc taux baamh gen nyei jauv. Ging-Sou gorngv mbuox yie mbuo oc, mv norm baamh gen naaiv mv zeiz yietc liuz yiem nyei. Yie gorngv mbuox mbuo naaic hnangv nor mv hanc taux baamh gen oc. Yiem high school naaic yie niouv duqv norm cie ndorn maaiz 1900 ndorn hnangv. Maaiz nzuonx biauv mingh mv hiuv duqv gorngv muffler waaic mingh. Yiem yie mbuo ga'hlen wuov deix hiuv nyei, yiem norm cie maeng nor, liemh mv hiuv duqv waaic hei gorx yie fioux nzaatv waeqv youh youh nyei. Mingh taux check smoke janx gorngv meih nyei cie naaic mv maaih douh ndongh nor, zungv mv hiuv duqv haaix deic-bung daic. Duqv daaih hei gorx niouv jienv, yie niouv jienv, yie hlo daaih bun nyei youz niouv yietc kang bun yietc kang bun taux nyei maa mbuo. Mv baac yiem high school niouv ziangh hoc naaic cie loz daaih, haaix zanc daaih doqc sou nor, yietv taux douh siqv nor, oix zuqc caaiv jienv i norm zaux. Maaih deix mienh gorngv, O, stick shift daaih hnangv nor oc, weic zuqc mbuo nqamv. Mv zeiz oc, naaic automatic. Automatic mv baac naaic maaih yietv bungx meih nyei caaiv jienv mbekc nor, za'naaic cie daic mi'aqv. Norm cie naaic hnangv nor oc. Liuz nor yietv taux douh siqv fai stop sign naaic zuqc mbekc jienv yaac zuqc leng jienv deix oc. Yietv mingh nor yietv nyanc daaih mingh aqv. Liuz leng jienv mingh hnangv nor, zanc mv daic. Liuz yie mbuo hiuv duqv gorngv nyei maa mbuo hnamv gorngv, O, mv nzunc nyei maa duqv zoux gong. Nyei die zoux jienv gong, zoux i norm gong oc corc. Liuz nor daaih yie mbuo haih duqv siang-cie. Mv nzunc niouv cie hnangv nor oc, dingh jienv ndau zuqc hnangv nor zoux naaic, mingh taux ndau nyaiv oc, dinv ziec nzauh jienv gorngv tor jienv ga'naaiv nqa'haav nqaang, hnangv hnoi dinv ziec nor tov mbuo tengx corc dangh oc. Zoux hnangv nor caux doic daaih aqc nyei. Mv baac liuz yie buangh zuqc mv nzunc naanc zingh daaih, njaaux taux yie mbuo hnangv 1 Bide Sou 2 zaang 11 gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, meih mbuo yiem naaiv baamh gen zoux baamh gen nyei deic-bung daaih nyei kaeqv mienh, yie ziouc kuinx meih mbuo maiv dungx sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux, ganh nyei hnyouv hanc nyei kungx caux lingh wuonh mborqv njaaux hnangv. 2 Ko^lin^to Sou 5 zaang 1 yiemc gorngv, Mbuo hiuv duqv mbuo yiem jienv naaiv norm baamh gen nyei ndopv-liuh, dongh mbuo nyei sin zuqc caeqv wuov zanc, yiem wuov tin-dorngh Tin-Hungh oix bun norm oc maiv zeiz mienh zoux daaih nyei biauv mbuo yiem se yietc liuz yiem. Se gorngv mbuo mv maaih naanc zingh yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo mv oix leih baamh gen. Se gorngv mv maaih naanc zingh nor, mbuo oix maaih camv nyei naaiv baamh gen mbuo oix oc. Ih hnoi hnangv yie mbuo gorngv taux yie mbuo ganh nyei hmuangv doic nor, yie gorngv, O, duqv norm cie, duqv norm naaiv, duqv nyungc gong aqv. Liemh zeih maaih mv deix naanc zingh daaih, nyei maa mv haih zoux gong. Ninh gorngv, O, mv deix gong naaiv jienv oc, weic zuqc nyei youz nyei maengc gauh jienv jiex. Ninh haih tauv qiex, haih longx jienv jiex, nyungc-nyungc mbuo guangc nzengc. Maaih ziex nyungc nyei youz mbuo jiez gorn mingh pien Tin-Hungh nyei jauv, nyei youz mbuo jiez gorn hiuv duqv gorngv oix zuqc goiv yienc, oix zuqc zieqv duqv. Nyei muoc mbuo jiez gorn bieqc hnyouv gorngv mbuo nyei maengc naaiv maaih nduqc diuh yiem naaiv baamh gen hnangv, oix zuqc longc buangv weic Tin-Hungh. Mouz laanh mienh jiez gorn buatc taux naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo mv maaih naanc zingh yiem naaiv seix zaangc nor, mbuo buatc baamh gen naaic ba'laqc attractive haic bun mbuo, mbuo oix yietc liuz yiem nyei. Mv baac zorngv mbuo buatc maaih naanc zingh nor, mbuo mangc mv duqv taux mbuo oix yiem wuov tin-dorngh, bun mbuo mv nangc hanc naaiv baamh gen nyei jauv. Da'yietv nyungc yie mbuo hoqc taux naaic hnangv nor. Da'nyeic nyungc yie mbuo hoqc taux oc, naanc zingh bun maaih longx nyei sic cuotv daaih. Baulo ninh gorngv yiem Lomaa Sou 5 zaang 3 yiemc taux 4 yiemc ninh gorngv, Maiv daan naaiv hnangv, maiv gunv mbuo maaih naanc zingh, mbuo orn-lorqc haic, weic zuqc mbuo hiuv duqv naanc zingh bun mbuo maaih noic diev duqv. Maaih noic diev Tin-Hungh ziouc buatc horpc hnyouv, mbuo cingx daaih maaih lamh hnamv. Naanc zingh naaic bun longx nyei sic cuotv daaih hnangv nor, weic zuqc naanc zingh naaic sinx mbuo, naanc zingh naaic bun mbuo haih diev duqv nor, bun mbuo gengh maaih lamh hnamv. Yie gorngv taux mbuox mbuo, zinh ndaangc naaic yie mbuo hnamv doic nyei lorqc. Mv baac gorngv waac mbuox doic gorngv yie mbuo hnamv meih oc, zoqc nyei. Zinh ndaangc naaic lauh mv buatc oc, yie qam-qam deix oc nyei lorqc. Mv baac mv zeiz gorngv hnangv ih zanc nor, weic zuqc yie mbuo jangx duqv gorngv ndongc haaix jienv dongh mbuo maaih nyei. Naaiv naaic mv hungh hec oc, bun domh mienh biopv fu'jueiv naaic mv maaih dauh hungh hec. Ih nor fu'jueiv naaic biopv domh mienh, loz-hnoi mbuo mienh waac gorngv oc. Mv baac bun domh mienh biopv fu'jueiv naanc zingh naaic gengh aqc nyei. Mv baac yietc nyungc dongh mbuo buangh zuqc mv deix naaiv bun mbuo haih diev duqv liuz naaic, bun mbuo Tin-Hungh bun mbuo haih diev duqv oc. Liuz mbuo buatc zorngv mbuo zoux nyei, mv daaih gorngv bun mbuo haih maaih noic diev duqv hnangv, mv baac bun mbuo haih maaih lamh hnamv nyei weic zuqc mbuo buatc Tin-Hungh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Mv deix i nyungc ninh mbuo mangc taux da'faam nyungc yie mbuo hmuangv doic hoqc taux naanc zingh oc, diev duqv nor bun mbuo win-wangv sekv. Yie mbuo buangh zuqc naanc zingh oc, maaih nduqc dauh mienh hnangv ziangh cie buangv nzengc mv sienx Tin-Hungh mienh, caux nyei youz, nyei youz sienx Tin-Hungh nyei nor mv baac mv muangx Tin-Hungh waac. Yie loc gorngv mbuox ninh lorqc, corc meih mv muangx Tin-Hungh waac, Tin-Hungh mborqv njaaux meih oc, mbuox ninh ziex nzunc hnangv nor. Nzunc baav yie mingh doqc sou yie gorngv mbuox ninh, ninh guon jienv ninh nqorngv oc, zorqv suangx gomv jienv ninh nqorngv, mbunh jienv kuotv yie mv muangx oc. Yie naaic yie mv longc haaix nyungc oc, yie hnyouv ndaauv nyei gorngv mbuox ninh, mbuox ninh saah saanv, ninh daaih mv muangx, yie gomv jienv ninh nqorngv, yie hiuv duqv yie maaih qangx mbuox ninh, yie mbuox ninh, ninh daaih mv muangx yie oc. Mv baac ninh oc, nduqc dauh mienh hnangv caux jienv zungv sienx Tin-Hungh mienh bieqc jienv norm รถแว่น mingh oc. Janx jiex jauv buonv bieqc gu'nyuoz cie ziangh guanh mienh oc, mv maaih dauh zuqc, zuqc ninh ganh hnangv. Liuz wuov zuqc hnoi nor, naanc zingh naaic bun hnangv nor mingh win-wangv gorngv, O, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, ziangh cie mienh mv sienx Tin-Hungh mienh oc, buatc mv buangh zuqc mbuo ganh buangh zuqc. Ninh mbuo ki Tin-Hungh. O, se gorngv mbuo hnangv nor zoux, hnangv nor zoux nor, daaih hnangv nor, hnangv nor haih nongx nyei, daaih hnangv nor, mv gunv ninh mbuo gorngv haaix nyungc baac oc. Mienv nyei hungh naaic oix Yopv ki Tin-Hungh, oix Yopv houv Tin-Hungh. Liuz wuov zuqc hnoi ninh Yopv nzuonx seix hnangv nor. Mv baac mienv nyei hungh naaic, ninh gorngv Yopv taaih Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh ceix nyungc-nyungc. M'daaih hnangv nor, maaih ziex nyungc oc, mienv gorngv taux daaih gorngv, Mbuo naaic zorqv duqv longx nor, mbuo sienx Tin-Hungh hnangv lorqc. Liuz wuov zuqc hnoi yie mbuo buangh zuqc hnangv nor daaih oc, liuz buangh zuqc hnangv nor liuz, hnangv haaix nor? Hnangv 1 Bide Sou 2 zaang 15 yiemc gorngv, Tin-Hungh nyei za'eix oix meih mbuo zoux kuv sic dangv jienv hngongx nyei mienh gorngv nyei pa'li pa'laaix nyei waac. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo buangh zuqc sic naaic, hngongx nyei mienh camv gorngv, gorngv ziex nyungc pa'li pa'laaix. Maaih deix ninh mbuo longc hnyouv gorngv longx nyei lorqc, ninh mbuo gorngv daaih tengx mbuo nyei, mv baac ninh mbuo gorngv nyei waac benx pa'li pa'laaix nyei waac hnangv Bide Sou, 1 Bide Sou 2 zaang 15 yiemc gorngv nor, daaih laaix naaiv laaix wuov, weic naaiv weic naaiv hnangv nor zoux naaiv zoux wuov, duqv mienh hnangv butv baengc mienh nor. Maaih dauh mienh maaih butv baengc nor, maaih ziex dauh ndie-sai daaih gorngv za'eix mbuox ninh mbuo hnangv nor. So wuov zuqc hnoi nor, Bide gorngv heuc mbuo hiuv duqv zien leiz mienh oix zuqc gorngv dangv jienv bun ninh mbuo mv dungx gorngv pa'li pa'laaix nyei waac. Naanc zingh naaic se gorngv mbuo diev duqv nor bun win-wangv sekv. Maaih mienh hnamv taux gorngv, o, se gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh daix ninh mbuo buangh zuqc hnangv nor, daix ninh mbuo namx hnyouv lorqc, daix ninh mbuo tuix bouc lorqc, daix ninh mbuo mingh baatc mienh zoux ziex nyungc lorqc. Mv baac buatc deix mienh mv hnangv nor. Ninh buatc ninh mbuo hnangv nor, buatc ninh mbuo sienx wuonv Tin-Hungh nyei, buatc ninh mbuo bungx hnyouv, ninh mbuo mv bieqc hnyouv lorqc. Ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux zoux haaix nyungc ninh mbuo nyei dorn oix zuqc buangh zuqc naaiv sic. Mv baac ninh mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh. Ninh mbuo mangc mv buatc Tin-Hungh nyei buoz zoux nyei gong, mv baac ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei hnyouv zoux nyei gong yiem ninh mbuo nyei maengc. Yie mbuo hnamv taux gorngv zoqc zoqc nyei youz corc maaih maengc ziangh. Zinh ndaangc naaiv ninh zoux jienv waaic, zoux baav corc ndortv deic nyuoqc. Mv baac yiem naaiv ninh duqv goiv hnyouv nzuonx daaih. Zinh ndaangc ninh gorngv ninh mingh sienx Tin-Hungh nyei, gorngv ninh ziouc mbuo mienh leiz, mv baac zoux sic mv maaih nyungc hnangv Tin-Hungh nyei jauv. Naaic zoux jienv hungx jienv ndortv deic nyuoqc nyei jauv hnangv. Mv baac dongh ninh dingh jienv zoux zuiz ziouc, dingh jienv maiv haih dongz nyei ziouc, ninh se daaih goiv hnyouv nzuonx daaih, se maaih hnyouv ceng Tin-Hungh. Naanc zingh naaic zorngv mbuo diev duqv nor bun win-wangv haih sekv. Da'feix nyungc orqc, naanc zingh zoux bun mbuo laengz zingh caux a'hneiv maengc. Zinh ndaangc nor, nyei youz gorngv, Gorx, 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 yie daaih mv guei mv goux. Hnangv zanc nzuonx daaih, daaih youz ndau gorx gorx nyei orqc. Laaic duqv zanc-zanc youz ndau nyei. Mv baac mbuo duqv ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc orqc, mbuo duqv maaih sin wangc siangx nyei jauv, mbuo duqv haih mingh haih daaih, mbuo duqv maaih hmuangv doic, maaih ziex nyungc orqc, mbuo mv maaih naanc zingh taux mbuo nyei maengc naaic, mbuo mv bieqc hnyouv taux, mbuo yaac mv appreciate taux dongh mbuo maaih nyei. Orqc, nyei youz haih mingh haih daaih, ninh mv jangx gorngv mingh haih daaih naaic jienv. Hnangv yie gorngv heuc mingh buoqc zaangc, mingh taux souv jienv ciopv jienv buoz, mv oix mingh, mv baac nyei maa mbuo aapv mingh daaih juangc biauv mienh, mv mingh yie mbuo guon jienv gaengh nyei ga'nyiec ka'lauh juangv haic zuqc mingh. Mingh taux ninh mbuo mv haih heuc yie, haih heuc duqv yie mingh nyei lorqc, mv baac mv haih heuc yie nqoi nyei nzuih ceng Tin-Hungh. Haih dorh heuc yie mingh duqv mingh buoqc zaangc, mv baac mv haih heuc yie koi nzuih orqc. Liuz nor yie mingh taux ciopv jienv buoz, mv mangc taux mienh baaux nzung, yie mv mangc taux, mangc mv duqv mienh baac amen zungv baac yie tiux cuotv aqv. Ninh hnangv nor. Liuz nqa'haav ninh orqc, liemh zungv haih gorngv waac, ninh gorngv ninh baaux nzung, gorngv nyei joux waac tauv nzunc qiex daaih. Dienx taux ninh tauv nzunc waac, ninh tauv nzunc qiex daaih. Zinh ndaangc heuc ninh ceng Tin-Hungh, ninh mv oix ceng orqc. Mingh taux mv koi ninh nzuih. Ih zanc naaiv hnangv nor, naaiv hnangv nor, se gorngv yie gorngv taux mbuo gorngv mbuo mv buatc jiex maaih haaix dauh mbai lorqc. Mv baac nyei youz ninh hnangv nor yie buatc taux. Liuz wuov zuqc hnoi mbuo gorngv butv baengc mienh naaic hiuv duqv sin nyei wangc siangx nyei jienv fai jaaix. Zorqv mbuo mv maaih baengc nyei mienh naaic mbuo mv hiuv duqv lorqc. Hnangv yie gorngv lorqc, mbuo zaux nqo mv mun nyei mienh, mbuo yangh jauv hnoi-hnoi maaih haaix dauh laengz zingh Ziouv, yie bun yie maaih zaux, maaih zaux nqo mienh mbuo hiuv duqv laengz zingh. Mbuo buoz mv mun orqc, mbuo dauh mv mun nyei mienh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux nyei jienv, jienv orqc, laengz zingh Tin-Hungh bun yie maaih buoz nanv naaiv zorqv naaiv. Zorqv mbuo hiuv duqv mun daaih, mbuo hiuv duqv mbuo nyei sin zaangc naaic jaaix. Naanc zingh yiem mbuo nyei maengc naaic njaaux taux mbuo, bun mbuo laengz zingh caux a'hneiv mbuo nyei maengc, a'hneiv dongh mbuo nyei ga'hlen mienh orqc. Hnangv yie gorngv mbuo, haaix zanc naaiv baac yie maaih kouv naanc maaih baengc nor, yie laengz zingh maaih auv. Weic zuqc haaix zanc orqc, bun yie buatc taux ninh nyei biux mengh nyei hnamv naaic dongh yie mv longx nyei ziangh hoc, buatc ninh dorh wuom daaih, dorh naaiv daaih. Maaih ziex dauh ninh mbuo hnamv gorx yie lorqc, ninh mbuo gorngv taux maaih ziex nyungc nyei, mv baac mv longx nyei ziangh hoc buatc nyei auv daaih hnangv nor zoux. Naaic bun yie hiuv duqv taux mbuo mv longx nyei ziangh hoc maaih mbuo nqox hnangv nor zoux. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naanc zingh naaic bun mbuo haih laengz zingh dongh mbuo maaih nyei maengc, dongh mbuo a'hneiv nyei maengc, dongh mbuo maaih nyei, dongh mbuo haih mingh haih daaih haih zoux nyei nyungc-nyungc nyei. Mv daan hnangv, da'hmz nyungc naanc zingh tengx yie mbuo orqc, sinx yie mbuo nyei sienx fim. Hnangv douz sinx jiem nor, Ging-Sou ninh gorngv jiem, zien jiem zungv zuqc longc douz sinx daaih bun jiem. Weic naaiv jiem mv baac maaih 99.9%, mv maaih 100% nyei jiem orqc. Haaix nyungc ndongc haaix cing mv baac mv maaih. Weic naaiv mbuo nyei sienx fim nor, mv gunv mbuo ndongc haaix sienx wuonv mv baac zuqc sinx nyei. Mbuo nyei sienx fim nor hnangv nyaanh nor, ga'naaiv guoqv jienv mbuo nyei nyaanh orqc. Sorng mbuo daaih buov buov daaih, mbuo buatc ga'naaiv cuotv gu'nguaaic daaih, nyaanh nyei ga'ndiev baeqc nyei, mv baac buatc gu'nguaaic yiem jienv gu'nguaaic cuotv daaih gu'nguaaic deix wuov deix nyaanh nyei nqaiv fai mbuo mienh waac gorngv nyaanh cuotv daaih mv zeiz zien nyaanh deix yiem gu'nguaaic, mbuo doz guangc mingh liuz nyaanh aengx gauh zien deix. Weic naaiv da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'luoqc yiemc taux da'cietv gorngv, weic naaiv meih mbuo oix zuqc orn-lorqc haic, maiv gunv ih zanc zuqc seix siouc camv nyungc kouv naanc nzauh caamx baav. Naaiv deix sic weic bun cing meih mbuo zien-zien nyei sienx. Sienx fim se gauh jaaix jiex jiem. Maiv gunv jiem haih zitc corc oix zuqc longc douz sinx. Hnangv naaic oix zuqc seix mangc gaax meih mbuo nyei sienx fim taux Giduc aengx daaih wuov hnoi, Tin-Hungh ziouc ceng meih mbuo, taaih meih mbuo, bun meih mbuo duqv njang-laangc. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'luoqc taux da'cietv yiemc. Zien jiem ziouc zuqc sinx orqc. Mbuo nyei sienx fim oix zuqc sinx. Naanc zingh naaic tengx mbuo sinx mbuo nyei sienx fim orqc. Bun dongh naanc zingh yiem mbuo nyei maengc naaic bun mbuo guangc deix dongh mbuo oix nyei orqc. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo orqc, nyei ba'dauh mun orqc, laaic duqv coux yaac mv zeiz, laaic duqv ziex nyungc mv zeiz orqc. Mv baac yie hiuv duqv coux nyungc yietc mun nyei, zorngv bun mun nor, yie hanc daaih nyienz mborqv mbaan nyei jauv orqc. Weic zuqc zinh ndaangc yie gorngv mbuox mbuo, haaix zanc maaih mienh kungx mienh oix zoux nor, cing-mborqc mun zoux mv duqv, mv baac zorqv ga'naaiv ndoh jienv zoux, mv baac buoz mun daaih mv haih fengx mv duqv nor mv haih. Nyei hnoi corc buangh daaih nyei janx-doic, ninh corc ki taux yie, ninh gorngv, yie mbuo oix caux mbuo mborqv mbaan. Heuc heuc mbuo mborqv, ninh gorngv, Mborqv duqv lorqc, mv baac yie naaiv maiv haih mbaix mbaan aqv. Haih yiem ga'ndiev mborqv deix hnangv, weic zuqc yie guaaic fengx njiec nor buoz dauh mun haic. Ninh mbuo corc ki taux oc. Yie gorngv nyei leiz naaic, se gorngv mv mun nor, maaih ziex nyungc hanc taux, maaih ziex nyungc oix taux, m'zing njang nyei oc, nor maaih ziex nyungc mbuo oix zoux. Weic naaiv Yaagorpc Sou da'1 zaang da'2 taux da'5 ninh gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, meih mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc kouv naanc, oix zuqc funx benx njien-youh nyei sic, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv buangh naaiv deix sic se seix mangc gaax meih mbuo nyei sienx fim, weic bun meih mbuo maaih noic diev duqv. Oix zuqc longc noic diev taux daauh, weic bun meih mbuo haih benx dunh yunh nzoih nyei mienh, maiv caa haaix nyungc. Buangh zuqc kouv naanc naaic bun mbuo mangc gaax meih gengh sienx Tin-Hungh fai. Duqv longx naaic haaix dauh haih sienx Tin-Hungh nyei lorqc? Duqv longx naaic haaix dauh haih ceng Tin-Hungh nyei lorqc? Mv baac dongh meih buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc, meih ceng Tin-Hungh nyei fai? Meih sienx wuonv Tin-Hungh nyei fai? Naaic sinx taux meih nyei sienx fim. Meih nyei zien nyei sienx fim naaic dongh meih buangh zuqc naanc zingh nyei ziangh hoc. Kouv naanc nyei ziangh hoc buatc cing gorngv meih nyei sienx fim. Duqv longx ziangh hoc naaic haaix dauh haih ceng, haaix dauh haih hneiv Tin-Hungh nyei. Da'cietv nyungc oc, naanc zingh oc, naanc zingh zoux bun mbuo haih orn mienh nyei hnyouv. Sorng mbuo mv gaengh buangh jiex naanc zingh oc, Janx nyei waac gorngv mbuo ganh mv daqc jiex heh, mbuo mv haih gorngv mbuox mienh gorngv heh naaic daqc jienv hnangv haaix nor. Naaiv jienv yaac yiem 2 Ko^lin^to Sou da'1 zaang da'3 yiemc taux da'4 gorngv, mbuo oix zuqc ceng mbuo nyei Ziouv Yesu nyei Die, Tin-Hungh, dongh korv-lienh mienh nyei Zaangc Diex, yaac zanc-zanc orn mbuo nyei hnyouv nyei Tin-Hungh. Mbuo maaih nyungc-nyungc kuonx naanc, ninh orn mbuo nyei hnyouv, weic bun mbuo aengx haih orn buangh zuqc nyungc-nyungc kuonx naanc nyei mienh nyei hnyouv. Tin-Hungh hnangv naaiv orn mbuo nyei hnyouv, mbuo yaac hnangv wuov nor orn mienh nyei hnyouv. 2 Ko^lin^to Sou da'1 zaang oc, da'3 yiemc taux da'4 yiemc ninh gorngv, mbuo buangh zuqc naanc zingh nyei ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc naaic, Tin-Hungh hnangv nor orn mbuo nyei hnyouv. Yiem ninh Ging-Sou longc mienh daaih orn mbuo nyei hnyouv, mbuo haih hiuv duqv oc. Liuz nor mienh buangh zuqc naaic mbuo haih orn mienh hnyouv. Yie hiuv duqv mbuo haaix dauh hiuv duqv nyei oc, zorngv mbuo bueix jienv ndie-sai biauv. Maaih deix mienh ninh mbuo mv haih gorngv haaix nyungc mbuox mbuo oc. Mv baac mbuo bueix jienv ndie-sai biauv, maaih dauh mienh taux gaengh ndaangc mangc liuz mbuo oc, mv gunv ndongc haaix baac mbuo mv haih la'kuqv. Nor se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv, ov, ninh mv longx coc, meih mbuo taux wuov mangc dangh mbuo, tengx mbuo daux gaux, caux mbuo gorngv waac oc, ndongc haaix jienv bun mbuo. Se gorngv mbuo hiuv duqv naaic jienv jaaix bun mbuo nor, mbuo nyei maengc mbuo horpc zuqc mienh yiem jienv ndie-sai biauv mbuo mingh mangc fih hnangv nyei, weic zuqc naaic yaac tengx duqv ninh mbuo. Weic zuqc zinh ndaangc mbuo yiem jienv nyei ziangh hoc mienh daaih orn mbuo nyei hnyouv, ih zanc mienh yiem jienv nyei ziangh hoc, mienh yiem hlo ziangh hoc mbuo yaac mingh. Naaiv mv zeiz buic gong oc. Sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo zoux weic hnamv. Yiem mbuo jiu-baang lengc jeiv hnangv nor, mv zeiz hnangv zinh ndaangc nor, meih daaih tengx zuqc yie, tengx zuqc meih zeiz lorqc, mbuo horpc zuqc meih tengx yie, yie tengx meih, laanh tengx laanh. Mv baac mbuo zoux naaic mv zeiz weic buic gong nyei jauv, mbuo zoux weic Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo zoux weic naaiv yietc nyungc jienv nyei oc, benx haih orn taux mienh nyei hnyouv. Naanc zingh naaic bun mbuo haih orn mienh nyei hnyouv. Hnangv yie gorngv nor, se gorngv mienh buangh zuqc kouv naanc oc, nyei dorn mv gaengh hnangv nor, mv baac nyei maa mbuo dorn hnangv nor zuqc nzuonx seix. Mienh maaih kouv naanc taux ninh mbuo dorn, nyei maa nyei die mbuo haih gorngv mbuox ninh mbuo, yie mbuo mv baac buangh zuqc dongh norm coc gengh kouv gorx, mangc haaix dauh mangc mv tong aqv, mangc mv buatc aqv, kungx mangc duqv, mangc dingc Tin-Hungh hnangv. Mv baac ziangh hoc jiex jienv mingh, yie mbuo haih mangc duqv tong deix. Ih zanc ninh nzuonx seix liuz duqv 13 hnyangx aqv oc. Liuz ninh mbuo hnyouv gauh heng deix mingh wuov douc, weic zuqc haaix nyungc ninh mbuo hiuv duqv gorngv maaih norm coc ninh mbuo duqv buangh ninh yiem wuov tin-dorngh. Mingh ndaangc mingh hnangv, zuov jienv ninh mbuo hnangv. Da'betv nyungc oc, naanc zingh njaaux mbuo hnangv haaix nor daux gaux. Naanc zingh naaic njaaux taux mbuo hnangv haaix nor daux gaux oc. Dongh mbuo mv maaih naanc zingh ziangh hoc naaic, mbuo daux gaux ganh nyungc nyei. Ziouv aac, bun naaiv yie, bun wuov yie, tengx naaiv yie, tengx wuov yie oc. Naanc zingh ziangh hoc mbuo zungv gorngv daux gaux nzunc ziangx nyei oc. Yie gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo maaih m'sieqv dorn nyei mienh, mbuo yungz gu'nguaaz mbuo buatc nyei oc. Nyei auv yungz gu'nguaaz wuov hnoi yungz cuotv, paaix nyei dorn ninh mbuo buatc ninh zueiz jienv naaiv oc. Ninh yungz gorngv mv cuotv, ninh nqorngv citv citv nyei ndaauv gorx. M'hnoi naaic dongh hnoi yie daux gaux gauh camv jiex hlaax nyieqc jiex daaih nyei ziangh hoc yie gorngv mbuox mbuo oc. Yungz yungz cuotv, yiem mbuo deic-bung zungv haih daic nyei. Liuz janx mv haih fu zoux dorh mingh paaix cuotv daaih. Paaix cuotv daaih maaih ziex nyungc cau fiem taux, daux gaux yaac mv buatc jiex oc, mv buangh jiex da'yietv jiex nzunc oc, mv hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor. Hnangv yie gorngv lorqc, paaix buatc ga'sie yietv mbaaix daaih cuotv oc, buatc zungv ka'bangc yie corc mangc jienv baac corc mv gamh nziex ndongc haaix. Naaic zungv mv buatc jiex hnangv nor, mv gunv gorngv maaih haaix dauh haih liuc leiz ziangx meih hnyouv hnangv nor. Mv baac dongh mbuo buangh zuqc nyei naanc zingh, buangh zuqc kouv naanc aeqv, bun mbuo haih hoqc taux daux gaux bungx hnyouv Ziouv. Hnangv Lomaa Sou da'8 zaang 26 yiemc gorngv, fih hnangv nyei mbuo mau haic Singx Lingh junc jienv tengx mbuo tov oc. Dongh mbuo mv haih tov nyei oc, mbuo gorngv cuotv nyei waac Tin-Hungh oc nyei Singx Lingh tengx mbuo junc jienv tov. Nzunc baav mbuo zungv mv hiuv duqv nor gorngv oc, mbuo buangh zuqc nyei sic, mv baac Singx Lingh tov. Dongh mbuo hiuv duqv nyei sic mbuo haih tov duqv horpc. Hnangv nor mienh buangh zuqc nyei sic mbuo haih tov duqv gorngv Ziouv aac, orn ninh mbuo nyei hnyouv. Ziouv aac, bun ninh mbuo haih fingx daaih, bun ninh haih bungx hnyouv meih. Naanc zingh naaiv mbuo hoqc duqv ziex nyungc aqv. Mbuo hoqc taux naanc zingh, mienh naaic taux naanc zingh nyei jauv. Zoux haaix nyungc maaih naanc zingh, mbuo hiuv duqv zuiz bieqc baamh gen daaih yiem dauh doic mienh taux ih zanc mouz laanh mienh oc, meih buangh jienv naanc zingh, buangh baac naanc zingh, mv lauh buangh naanc zingh, buangh jienv kouv naanc, fai buangh baac kouv naanc, mv lauh aengx buangh kouv naanc, daaih maaih hnangv nor. Mv baac se gorngv oc, yie nzutv waac zunv daaih gorngv oc, se gorngv mbuo mangc naanc zingh fai kouv naanc yiem baamh mienh nyei m'zing oc, yiem mbuo baamh mienh m'zing mbuo mangc taux nor, mbuo gengh mv haih bieqc hnyouv. Zoux haaix nyungc mbuo zuqc buangh zuqc, mbuo naaic ndongc haaix mbuo yaac mv maaih waac dau taux, mv maaih haih hnoi haih bieqc hnyouv taux nzengc oc. Weic zuqc haaix nyungc oc, mv deix naanc zingh naaiv gengh kouv, maaih deix buangh zuqc naaic. Maaih deix buangh zuqc gengh hniev gorx, mv maaih Tin-Hungh naaic gengh ndaam mv duqv. Mv baac se gorngv mbuo mangc naanc zingh tong taux Yesu nyei m'zing, fai tong taux Ging-Sou nyei waac, tong taux Tin-Hungh oc, tong taux Ziouv m'zing, hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, mbuo mangc Tin-Hungh, mbuo buatc mbuo nyei Tin-Hungh hlo nor, mbuo nyei sic faix. Mv baac weic zuqc mbuo buatc mbuo nyei sic hlo gorx, weic zuqc mbuo buatc mbuo nyei Tin-Hungh naaic faix haic. Mbuo nyei m'zing mangc dingc Tin-Hungh, mbuo jiez gorn mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo. Jiez gorn mbuo buatc taux gorngv naanc zingh nyei jauv naaic maaih haaix nyungc, Tin-Hungh hnangv nor mbenc ziangx. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, meih mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc seix hnyouv nyei sic, se baamh mienh aah loc buangh nyei. Mv baac Tin-Hungh kaux duqv wuonv, maiv bun meih mbuo zuqc seix jiex ndaangc dongh mbuo haih diev duqv nyei oc. Zuqc seix wuov zanc Tin-Hungh oix bun meih mbuo maaih jauv ciex duqv cuotv, ziouc maiv maaih qaqv haih diev duqv hingh. Buangh zuqc naanc zingh, buangh zuqc kouv naanc nor, i diuc jauv oc, Tin-Hungh tengx mbuo jaiv nqoi mbuo nyei naanc zingh. Yietc nyungc ninh haih hnangv naaiv zoux. Da'nyeic nyungc ninh haih zoux naaic bun mbuo maaih qaqv haih diev duqv dongh mbuo buangh zuqc nyei naanc zingh. Naaic jienv nyei i nyungc naaic ninh hnangv nor zoux bun mbuo. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo Da'yietv Ko^lin^to Sou da'10 zaang 13 yiemc hnangv naaiv gorngv. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, buangh zuqc naanc zingh naaic mbuo mv haih bieqc hnyouv taux. Cuotv liuz mbuo mangc taux Tin-Hungh nyei m'zing, mangc tong taux Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc yiem I^saa^yaa Sou oc, 55 zaang da'8 yiemc taux da'9 yiemc, Tin-Hungh nyei waac hnangv naaiv gorngv. Tin-Hungh gorngv, Yie hnamv nyei sic se maiv hnangv meih mbuo hnamv nyei. Yie nyei jauv yaac maiv hnangv meih mbuo nyei jauv, weic zuqc lungh leih ndau ndongc haaix hlang. Yie nyei jauv yaac hnangv wuov nor gauh hlang meih mbuo nyei jauv. Yie hnamv nyei yaac gauh hlang meih mbuo hnamv nyei. Maaih leiz gorngv Tin-Hungh oc, ninh zeiz nyungc-nyungc daaih dauh Tin-Hungh. Mbuo hnamv nyei naaic gengh hnamv zaaic taux Tin-Hungh hnamv nyei, mbuo mv bieqc hnyouv taux zoux hnyouv mbuo buangh zuqc nyei. Mbuo za'gengh mv haih bieqc hnyouv taux naanc zingh. Yiem naaiv baamh gen naaiv mv gunv gorngv mbuo mangc tong Tin-Hungh nyei waac, mangc tong taux Tin-Hungh m'zing oc, mbuo yaac mv haih bieqc hnyouv nzengc dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Kungx taux tin-dorngh maaih hnoi nor mbuo mengh taux deix jauv. Mbuo oix zuqc jangx jienv oc, mbuo buangh zuqc naanc zingh nyei mienh. Sorng mbuo mv gaengh buangh zuqc naanc zingh nyei mienh, mv lauh mbuo haih buangh zuqc. Buangh jienv naanc zingh nyei mienh mbuo zuqc jangx jienv naaiv. Buangh baac naanc zingh nyei mienh mbuo zuqc jangx taux naaiv. Ging-Sou nyei waac ninh hnangv nor gorngv taux, oix zuqc jangx jienv deix waac oc. Mbuo buangh zuqc naanc zingh se mv zeiz gorngv Tin-Hungh ninh mv hnamv mbuo, fai Tin-Hungh mv a'hneiv mbuo. M'daaih hnangv deix mienh naaic taux ninh die zoux zuiz, ninh maa zoux zuiz, fai ninh ganh zoux zuiz cingx daaih yiem toi m'zing maengx. Yesu gorngv mv zeiz oc, weic zuqc ninh m'zing maengh weic zuqc bun Tin-Hungh nyei mbuox haih duqv njang-laangc, weic bun ih hnoi ninh zuov jienv mv hiuv duqv mbu'ziex hnyangx oc, ninh zuov ziex ziepc hnyangx oc, bun norm qangx dongh Tin-Hungh oix zoux mbuoqc horngh nyei jangx-hoc yiem ninh nyei maengc. Mv baac yie oix bun mbuo mangc taux yiemc Ging-Sou, se gorngv mbuo haaix zanc buangh zuqc naanc zingh, mbuo jangx taux yiemc Ging-Sou. Lomaa Sou da'8 zaang 35 mingh taux 39, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv. Mbuo buangh zuqc naanc zingh naaic mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv hnamv mbuo oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Lomaa Sou da'8 zaang 35 mingh taux 39 ninh gorngv, Giduc hnamv mbuo, haaix nyungc zoux bun mbuo nqaeqv ndutv? Naanc zingh fai? Kuonx hnyouv nyei sic fai? Zuqc mienh zoux doqc fai? Ngorc hnaangx fai? Laaix jomc maiv maaih lui-houx zuqv fai? Haih hoic maengc nyei sic fai? Zuqc daix daic fai? Hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv, Weic meih yie ziangh hnoi zuqc mienh daix jienv yiem. Yie mbuo hnangv zuqc ken mingh daix nyei ba'gi yungh nor. Yiem naaiv deix yietc zungv nzaic zingh, Giduc dongh hnamv mbuo wuov dauh bun mbuo hingh jiex nzengc. Yie sienx dingc Tin-Hungh hnamv mbuo yaac maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh maiv hnamv. Maiv gunv ziangh fai daic, fin-mienh fai mienv, haaix nyungc maaih lingc maaih qaqv, ih zanc cuotv daaih nyei sic fai nqa'haav hingv oix cuotv nyei sic, yiem gu'nguaaic lungh fai yiem ga'ndiev ndau, fai haaix nyungc zeix daaih nyei maanc muotc, Tin-Hungh longc mbuo, ninh gorngv Tin-Hungh longc mbuo nyei Ziouv Giduc Yesu biux mengh ninh hnamv mbuo, yaac maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun ninh maiv hnamv. Naaiv ninh nzutv zunv nzengc gorngv oc, maiv maaih haaix nyungc naanc zingh dongh mbuo buangh zuqc nyei, bun mbuo haih leih Tin-Hungh, bun mbuo haih nqaeqv ndutv gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo. Mbuo buangh zuqc mv deix naanc zingh naaiv nzunc baav mbuo gorngv maiv maaih mienh bieqc hnyouv mbuo haah, maiv maaih dauh hnamv mbuo, se daaih hnangv nor buangh zuqc mv deix sic haah. Yie oix bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo. Tin-Hungh bieqc hnyouv mbuo buangh zuqc nyei sic nyei. Mbuo buangh zuqc sic mbuo mv bieqc hnyouv oc, mv baac mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo buangh zuqc naanc zingh, fai mbuo mv gaengh buangh nyei naanc zingh, fai mbuo buangh baac nyei naanc zingh, mbuo zaah mangc gaax oc, yie buangh zuqc mv deix naanc zingh naaiv, yie zoux hoic zuqc yie ganh fai? Se gorngv mv zeiz yie ganh, zeiz yie ganh zoux hoic zuqc yie ganh nor, yie zuqc nyiemc zuiz guangc yie zoux nyei zuiz. Se gorngv mv zeiz yie ganh zoux hoic yie ganh nor, mbuo mienv zoux hoic mbuo fai? Mbuo zaah liuz, se gorngv mangc gaax Tin-Hungh mborqv mbuo fai, longc biaav-bin mborqv mbuo fai, njaaux mbuo fai, liuz mbuo zaah liuz oc, mbuo mangc liuz deix, mbuo yienc mbuo nyei maengc, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh mbuo nyei maengc, bun Tin-Hungh dorh mbuo nyei maengc, weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo, mv maaih haaix nyungc nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh hnamv mbuo. Naaiv naaic jienv ziouc mbuo maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx hnangv nor. Mbuo mouz laanh mienh nyei maengc hnangv naaiv, hnangv gorngv nor, buangh jienv naanc zingh fai, buangh baac naanc zingh fai, mv lauh buangh naanc zingh fai oc, biaux mv ndutv. Mv baac mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc baac, mbuo hiuv duqv nyei oc, yiem zuiz bieqc baamh gen nyei ziangh hoc, yiem da'yietv jiex diemv zuiz dongh mv deix i hmuangv zuqc Tin-Hungh ndiqv ninh mbuo cuotv huingx, dongh ninh mbuo da'yietv jiex dauh dorn daix ninh mbuo ganh da'nyeic dauh dorn. Yiem wuom-mueic zuqc ndiepv zuqc nyiemv nyei ziangh hoc taux ih zanc, ninh mbuo naaic gaax zoux haaix nyungc, zoux haaix nyungc, zoux haaix nyungc, zoux haaix nyungc yie mbuo zuqc buangh zuqc mv deix sic. Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo, buangh zuqc nyei sic weic zuiz, buangh zuqc nyei sic weic deix, weic zuqc mbuo zoux mbuo hoic mbuo ganh. Maaih deix oc mienv hoic, maaih deix naaic Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo, maaih deix mienh zoux hoic zuqc mbuo. Mv baac buangh zuqc mv deix sic maaih longx nyei sic cuotv daaih, bun mbuo gauh haih hiuv duqv Tin-Hungh, haih bangc kaux Tin-Hungh, gauh haih daux gaux, gauh haih orn mienh nyei hnyouv, gauh bangc kaux Tin-Hungh, gauh mv hanc taux baamh gen nyei jauv, gauh haih mangc duqv cing taux Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei bun mbuo, yie sienx dingc, mbuo maaih lamh hnamv dorngx nyei. Se gorngv dongh mbuo buangh jiex naanc zingh, buangh baac naanc zingh wuov deix, mbuo haih gorngv taux, mbuo haih gorngv taux zingh ginx zeiz nyei, zeiz nyei. Yie buangh jienv ziouc yie gengh maiv lamh kaux dorngx, mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh ih zanc weic zuqc ninh yie maaih lamh kaux dorngx.